Nanglitum comment along pachini tha guys. Latum ke osomar cherop. Di kolo abang si akleng ma, kolo abang si kebi ma, ase herai si ve jo. Yo. Non klem kam klem bom abang ta. Ni phulo, lata ni phulo, herai si ve le. Banghini ta Rongpipi aphan si chepachor. Inut amen ke, nephi amen ke Nimso Rongpipi. Pen inut nephi amen abang ke Basapi Rongpipi. Rongpipi apinan saidai lo banghini ta, la nephu banghini ta. Te kolo abang si Nimso Rongpipi apinan lo lapen kolo abang si Basapi Rongpipi apinan lo, nanglitum comment along nangpachini tha dei. Osomar cherop lo. Nanglitum nane na angsong pen osomar cherop atum aphan pini film along keponji do pote, pon ase rai si ve lo. Ya. Chalo. Aja dang lo. Yo, ase rai si ve jo. Yo. Yo, yo. Yo. Yo.